Nɛn na ruac ɛ tɛm i̱ wa dee ceasefire dee curfew dee lɛl kɛ ŋu ɛ tɛ kɛ mal mi dee. Ɛ ŋa̱ni ti sign kɛ mal. Ni den dan ku thiec ɛ ŋa̱ni. Mɔ cia inɛn ɛn Jubɛ ɛn Kiir regime ɔ kɛ ɛn Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Mɔ wur kɛ tɛkɛ mal mi dee lat te di mɔ. Riŋ kɛ Nairobi, cual kɛ IGAD, cual kɛ UN, cual kɛ ŋa̱ni. Ɛ tɛkɛ wa ceasefire mi dee lat. Ɛ ŋa̱ni ti lat kɛ ceasefire. Kä ŋa̱ni ti lat kɛ mal. Kä ji̱ mal yɛ kä yɛn kɛ 2000, ɛn nɛy te sign kɛ 2018 mal. Ɛn kɛn te si ji̱n te yɛn dɔ. So kuëlɛ mal ŋa̱ni. Liɛŋ ɛn dee na wä mal dee na dee ku la̱t ni duɔ̱p te wä na election. Election ŋa̱n te wä election. Cia dun mi thiec. Ɛ ŋa? Ca Riek Machar go̱o̱r dee wä election ni lat mɔ. Cɛ lat ɛn Kiir puɔ̱nydɛ ca Riek Machar go̱o̱r bi kursi dee bɛ guäl. Wala i̱ kuël a election, wala i̱ ku käny ni jɛn piny. Cɛ i̱ go̱o̱r dee naŋ Riek Machar. Ɛ ŋa̱n te wä election. Ɛn kɛn ja̱a̱ŋ rɔ. Kumɛ ja̱a̱ni te Jubɛ te wä election kɛ ŋa̱ni. Cu ja bay mɛr. Mɛ ri̱i̱ŋ kɛn te di mɔ, ɛ tɛkɛ warɛgak te gɔ̱a̱r kɛ ya lɛl ɛ UN. Ɛ ka̱cni, ɛn te tɔ̱ diaal ɛ bä bi rɔy ɛ kui̱ mal tɔ̱, te ya wä kɔɔk kɛn. Koc a ji̱ ɛn ko̱r bɛ yɛ kɛ, ɛn kɛn ji̱ Juba. Cɛ nɛn wur kɛ riŋ na Nairobi kɛ riŋ na ni. Kulɛ wäl nɛ kuɛy kɛ jɛ ko̱ pɛnɛ. Ɛ mi̱eth mi pɛnɛ go̱r mi bɛ kɛ ba̱ny duɔɔth. Ɛn jɛn riŋ kɛ yiëë gua̱a̱. Ɛ bap ɣɔ̱n. Koc yikɛ pen in duɔ̱ɔ̱p diaal ca ɣɔ̱n ɛ ko̱r ci nyan. Duŋ mi juɔ̱ɔ̱ckɛ ni yɛn ɛ yɛn Nuääri cor thil ni yɛn ɛ nääm ɣän täämɛ tɛ ram mi dee ruac ɣöö mal. Dee riŋ mal tɛ mal mi lat ɣän tɛ dee wuɔ̱r. Cor yɛn ɛ ni ŋut mɛ ɣän täämɛ. Cor na ni nä. Cieŋ ɣöö ci Nuäär lɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ɛn jɛn ɛ riŋ kɛ mal ɔ. Kɛ ɣöö jiäkɛ wɛɛ wä cu mäni kuääriɛn. Juɔc kɛ raar kä kum kä kuäärädiɛn mɔnä. Ci jɛn ɛ riŋ kɛ malɛ. Ca yɛ gɔ̱r ɛ warɛgak, i̱ tɛ warɛgak mi ca gɔ̱r. Ka yɛ, wala ka yɛ guil min dee ta̱a̱m ni ya wee nä wurup kɛn la ka yɛ jur dee guiy thi̱n. Ko lɔar. Ɛ kay. Ɛ ŋa̱n te wur ruac ɛ kui̱ malä. Kɛn Juba regime. Ba group cɔal ɛ IGAD kɛ ŋu kɛ AU kɛ East Africa Community kɛ ŋu kɛn diaal. Wa muɔ̱cni kɛ yio̱w bi ri̱i̱ŋ. Cɛ ti kɔn buan ti kɔn la nɛn ri̱i̱ŋ Juba. Ji̱kɛ Gɛr Macär. Ji̱kɛ nath puɔ̱t ka̱a̱ni. Kɛ ɛn jɛn la waw kɔn kɛ bi ri̱i̱ŋ ba wi̱c Nuäär kul bi confuse tɛkɛ mal ciɛ mal. AU kɛ buan te ya ji̱ kɛn da̱k kɛ Africa. IGAD ɛ buan te da̱k kɛ Africa kɛn. Ti te la̱r kɛ thuɔɔk kɛn thilɛ kɛ ruac ni yio̱w, ruac ni yio̱w, ruac ni yio̱w. Ko̱n la ri̱i̱ŋ kɛ mɔ yio̱w diaal. Ɛ mission ɛ kuany thi̱n ɛ yio̱w diaal. Ba lɔrikiɛn bi la̱r bi ri̱i̱ŋ jɔw. Ɛnɛ. Cɛn ɛ bia ri̱n nä kä ji̱n ŋäcni jɛ jɛ wänä cil ko̱kdu liŋ kä ŋä. Kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Junub cɛ bi ben kɛ kuany. Kuäär in Junub mɔ bi kumɛ Kiir guälä cɛ bä kɛ kuany. Mɔ kɛl in bi ŋa̱c inɔ jɛ wee ni ji̱thdu mɔ ruac na election wee ni jɛ wi̱i̱du tɛ mi cɔal election. Wee ni jɛ wi̱i̱du. Thilɛ jɛ election banɛ lɛ wä ca nä kumɛ bi kuäär ŋuandiɛn bi ku Junub bɛ ruac. Jɛn ban tekɛ election ɔ. Yɛn ji̱ IO mi tɛ warɛgak te gɔ̱rɛ. Thilɛ riɛk ruac ɛ ku ɛn yɛn kua̱r. Ŋa̱c ɛ luk ɛ la ruac ɛ kɛ ji̱ Juba ti̱nä mi la jiök na mal. Kä mal yɛn pinydɛ ɣöö na̱a̱n ɛ Nuääri. Mi tɛ warɛgak te gɔ̱rɛ ɛ bia loc ci jiäk. Lakin la̱rä jɛ kuɛ ɛ self defense. Ɛ self defense ni la̱rä. Kä ground bia ŋa̱c mi la̱rkɛ leŋu. Kä bia ŋa̱c ɣöö cu ja bia riŋ tɛk mal mi la̱rkɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kumɛ Kiir thiɔ ca bi juuc kɛ ca guäl kɛ mal. Kumɛ Jubɛ ca guäl kɛ mal. Ŋa̱c mi tuɔɔk kä Uganda. Ɛn jɛn the very same go̱o̱r ba la̱r Kiir. Ka gat ka mac ni gui̱. Bobi Wine ka mac ni gui̱. Ɛn jɛn the very same. Election mi thiɔw campaign ŋa̱n te wä election kuɔk ni December. Bia ɛ ŋa̱c ni gɔaa ni nɔnä. Kä jɛn kuan nɔ te tekɛ ceasefire mi dee lar ya wä na mal. Wa wä strategize ni rɔ diɛn dee diɛn ku ko mäc te gɔwɛ nyɔ dee diɛn no̱ŋ drone dee diɛn ku lɛl ŋu. Kalas dee na ku ŋuɔ̱t ni gɔaa kɛn. Dee yio̱w Junub ku lan dee in dhɔr dee ku bɛ kɔan ni gɔaa can bi kul te yio̱w. Dee ku bɛ däär ni gɔaa yɛn pia SPLM-IO nɛy ti kua target ŋuan ci yɛn jɛn SPLM-IO ba däär kɛn bɛ rɛ mat kɛ. Tɛk mal mi go̱o̱r kä ya go̱o̱r ni rival party kä Junub ni kɛn ca go̱o̱r kɛn. Ca go̱o̱rɛ kɛn. Tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi nɛɛn ruac ini a Riek Machar cɛ dɔŋ. Cu nanɛ ɛn ja̱a̱ŋ ŋi̱i̱ni ja̱a̱ŋ jɛ. Ai, ɣaar, ɣaar wur di̱i̱t kuay no cä dee kuɛth ɣaar. Riek Machar ŋi̱i̱c kɛn jɛ kɛ nyɛn ŋi̱i̱c na kɛ kuäär kä Junub. Lɔr diaal ti riŋ ti kual gɔanydä yiëë jɛ ni ŋi̱i̱c kɛ kuäär. Tɛ wur mi, wur di̱i̱t cä ciötdɛ ŋi̱i̱c gaat cɛ lat nɛ. Riek Machar cɛ pan nä dhieec kɛ kuäär. Kä jiö lat dee rɛ ja̱a̱ni jiö ja̱a̱ŋ a yɛn ti ŋi̱i̱c jɛ kuäär. Riek Machar ŋi̱i̱c ni kɛ lɔr ti cual ja̱a̱ni kɛ kuäär kɛ ŋi̱i̱c ni kɛ kɛn. Ci ŋi̱i̱c jɛn kuanɛ tuun ɛn Salva Kiir ŋi̱i̱c ŋa kɛ kuäär. Ba guɔ̱ɔ̱r ɛn lɔr diaal ti. Dee ku lat rɔ ŋi̱i̱c ja̱a̱ŋ kɛ kuäär. Ɛn kuäär ɛ wee yiath piny rɛ ja̱a̱ni ni. Kɛ ja̱a̱ŋ bi ben ni kɛn ba bi jiɛn ni na kuäärä. Ca ŋui̱ yi wut nuɔ̱ɔ̱ni, wut nuɔ̱ɔ̱ni te di̱t ku thik ŋuun ɛ gaari. Kä ɛn a wur mä di̱i̱t mɔ yio̱w kiɛ mɔ ŋu mɔ ruac thokdɛ kiɛ mɔ ɣöö tɛ ja̱a̱ŋ kuɛ wɛɛr rɔɔdɛ pɛl kä ya wee ba i̱ ŋuurä kɛn ja̱a̱ŋ. Ci wee ba yɛ ŋuur kɛ ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ. Ci wee yɛ nɛy ti na̱a̱kɛ kɛ pɛl ba näk yɛ. Ɛn i̱ ruac i̱ cuŋ rɔ rɛydun ɛ pa̱rkɛ ji̱ teni ji̱n luɔt kɛ yɛ kɛn. Ba i̱ ŋuur, ba yɛ ŋuur, ba yɛ ŋuur nɛ. Ɛ dee wä ruac i̱ tɛk Riek Machar mɛ ya ŋi̱i̱c ɛ kuäär ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn diaal yi̱ ŋi̱i̱c jɛn ɛ kuäär, ŋi̱i̱c kɛ Riek Machar kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi liw ku tuun ni na buɔth dieu ni mɛ ni na ŋa̱a̱ni ga̱a̱c tuun ni mɛ ni na kulu. Cieŋ kɛn ŋi̱i̱c na kuäär tɛ ja̱ŋ mi yi̱ nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c ca bi ŋi̱i̱c ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn dey. Ca ŋi̱i̱c ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn dey. Na Gäräŋ ni mɛ cieŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni ŋi̱i̱c kɛ ɛn dey. Cu ja bia history bia i̱ gɛr. Cu ja bia history nuɔ̱ɔ̱ri bia i̱ gɛr. Kɛ mi̱eth ɣöö mi̱eth ɣän nɛ bi lat i̱ mɛ kui̱ luɔtdɛ. Ŋa̱cɛ jɛ näŋ gɔaa. Warɛganikun yɛn ŋa̱c ɣöö ɣän la gua̱rɛ mal kɛ ŋu, lakin kä ground min kua implement. Ɛn jɛn bɛ yɛr nɛ mi la la̱rkɛ ɛ mal, ɛ mal ɛ ji̱ Juba kä mal yɛn ɣöö na̱a̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱cɛ jɛ näŋ gɔaa warɛgadun mi gɔ̱a̱rɛ jɛ mɔ. Ŋa̱cɛ mi, ŋa̱cɛ language in gɔ̱a̱rɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛ ko̱r galam ni bä ti thi̱n bä. Tɛɛrɛ yɛn ko̱r ɛ ya wee la̱rkɛ galam. Kä ground ba ŋa̱c mi lɛl kɛ kä ground ilɛ ŋu. Ji̱ wee ji̱thdun näŋ gɔaa thi kuäär Salva Kiir mi gua̱l kɛ election. Kuäär in no̱o̱ŋɛ mi no̱o̱ŋɛ South Sudan täämɛ ɛ Museveni, no yɛ ɛ kuäär Museveni. No yɛ wul kui̱ ɛn South Sudan ciɛ mɔ dee rul inɔ. Cɛ kui̱ South Sudan ciɛ mɔ dee rul inɔ. Ɛn jɛn kulɛ wuur inɛ, kulɛ wuur inɛ ɛ mi̱eth ri kɔn diaal. Ɛ bi mi̱eth diɛn ɛ bi pɛɛn ti ruac jɛ gaŋ nɛ mi̱eth. Nɛ mi̱eth ɛ kɛn. Tɛ kuäär mi lar kɛ kɛn. Ci nyɛn kɔakɛ Junub ci lɔc jɛn jiɛth ɔ kä ɣöö bi mi̱th. Ca bi kum ni jɛ. Kɔakɛ dhɔr kɛ ɣöö bi mi̱th la raan ni jɛ. Gaŋ ni mi̱eth dee, gaŋ ni position dee ci raan puɔ̱c kɛ la dee nɔ. Jɛ wee ji̱thdu näŋ gɔaa thi kɔn election kä Juba. Election thilɛ jɛ. Election thilɛ jɛ. Ma liɛn ɛ kac. Ma liɛn dee wu strategize nɔ diɛn dee diɛn ko mäc dee recruitment ku gɔaa dee ku nyɔ läni kɛn nyɔ. Dee ku ko yɛn SPLM-IO kua̱r diaal ci duɔth jɔw tɔ dee ku ko tɔ ti dɔɔr dee nyɔ ko ni nyɔ kɛn diaal dee däk piny. Ɛn te wi̱i̱ nɛn cuɔ yɛn jɛ thi̱n. Cuɔ yɛn jɛ thi̱n. Ti kumɛ regime Kiir mɔ bi te kuäärä this year, mɔ bi ŋo̱r kuäärä thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ba ɣɔn ɛn duɔ̱p diaal ɛn kɛn i̱ nyandɔ ko ya ɣɔn nɛ ko̱r ɛn te ɛn jɛ ni nyɔnɔ tɛ duɔ̱p mɔ dɔŋ nyɔ. Tɛ duɔ̱p mɔ dɔŋ nyɔ. Mi ba nyɔ ɣɔn jɛ. Ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan mɔn ci ku wee gur. Kä nyin ko̱r la juɔc na thi̱n. Ya ɣɔn ni kɛl ɛn te yarikiɛn tɔn. Te yarikiɛn kɛ nyan ni kɛ. Helicopter ni tɔn juɔc kɛ kɛ mut kɛ yet tɔ. Tɔn juɔc kɛ tɔ ko cɛ lat. You come to us with tanks. We confront you with bare hands or spears, but we chase you away in topsy-turvy directions, and we seize your tanks anyway. Ŋäcni jɛ ɛn nɔnɛ. Ɛn jɛn ɔ bäkɛ kä kɔn kɛ tank ni lap däbabä ni. Wanɛ kɛ mun ni kɛnɛ kɛ tet. Kä banɛ kɛ juuc. Ɛ riŋ raan ba dhɔr ni duɔ̱ɔ̱p in riŋ ɛ jɛ cɛ ŋäc. Banɛ kɛ yu naŋ in dubab ni kiɛn ni kɛl mäc kiɛn tɔ diaal ɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä nɔ luäk nuɔ̱ɔ̱rä. Nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ci lɔc jɛn jiɛth kä ya gɔ̱a̱r ɛn ba nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛn. Ca gɔ̱a̱r ɛ piny inɛ yi puɔ̱c. Do̱r mi cua nuɔ̱ɔ̱r dee luäŋ kä cäŋ kulan inɛ ran dhiec. Dee diɛn rul, dee diɛn rul, dee diɛn dieth kä dee na moc mi jiääk kɛn. Ŋäc jɛ näŋ gɔaa do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r wur kɛɛl kä nuɔ̱ɔ̱ri kä do̱r ɛ tɔ̱ diaal ɔ. Ɛn kui̱dɛ mɔ mä ko̱r tɛk kɛ nɛy da̱ŋ wäl ti a car nhiamdɛ ɛ wur kɛɛl nɔ. Mä nɛy da̱ŋ wäl nhiamdiɛn ɔ tɛ, mä nɛy da̱ŋ wäl nhiamdiɛn ɔ tɛ nɛy ti kuɔr. Mä nɛy ti kuɔr nhiamdiɛn ɔ ca moc alip. Nɛy ti ki̱th. Mä nɛy te ki̱i̱th kändeni nuɔ̱ɔ̱ri nhiamdiɛn ca moc bath dɔri. Ɛn jɛn ɛ te dee alip ɛ kual nɔ Juba kä ja̱a̱ŋ te raan mä kuɛn kɛ män dɛɛkiɛn. Nɛy dee in te alip te nɔŋ kɛ Juba kuɛn kɛ män dɛɛkiɛn. Kä ja̱a̱ŋ cɛ te mäc diaal te dubab ni kɛ ŋuuni kän dee ca luäŋ cuɔp ni ba dɔri. Kä yuɔ nyuɔ̱ɔ̱m mä jiɛ. Kä yiɛn kɛn dɔ riŋ tɔ riŋ jäl kɛ ni kɛl ɛn dubab ni kɛn kɛ kɛ riŋ kɛ. Wee riŋ. Yuɔr ɛn raan mut ba dɔr. Ŋa̱c yɛ jɛ näŋ gɔaa.